Hello. こんにちは。キークリエイティブスタジオオンラインご覧いただきありがとうございます。では今日も、色についてだと思うんですけれども聞いてみましょう。What is the topic for today? Okay, so I'm going to continue more about some basics about color theory. はい、本日も先週に引き続いてですね、色の理論の基本についてお話しいただきます。Okay. Some of the things I want to talk about are the psychological effects that color or the psychological impact that color can have on your audience. はい、色が持つ心理的な影響についてお話をします。その絵とかですね、色を見たときにどんな風な印象を人が持つかっていうようなことですね。Okay. はい。And hopefully, I'm sorry. And hopefully, we can talk about like how to use color tastefully. And like not to attack. Well, I mean, it depends on what you want to do, But offhand, if you abuse color too much, your audience might feel like they're being attacked all the time. Might even feel tired sometimes. So we try to find a way to, use color tastefully. And so sometimes there's a time to shock. But sometimes you want them to stop and pay attention or stay around. はい。では今日はその心理的な影響についてお話しするんですけれども、その描いてある絵画を味わうといいますか、鑑賞するのに落ち着いた形で見られるための色使いみたいなところまで話がいけたらなと思っております。なんか色をですね、もうランダムにいろんな色を入れてしまうと、その色を見てるだけで疲れてしまったりとかすることもあると思います。で、またそういう意図的にですね、ショックを与える、あるいはもう目を引くっていう色使いもあると思うんですけれども、今日はそちらの方ではなくて、もうちょっと落ち着いた感じの色使いのいい感じにどうやったら使えるかっていうようなお話にいけたらなと思っております。Okay, so I'll just jump into it a little bit. So I'm going to go back to our subtractive color wheel.That I showed you last week. はい。ではまず最初ですね、原本混色のカラーホイールからいきたいと思います。どうぞ iPad 見てください。Okay. So basically speaking, I'm sorry, as a quick recap, I told you guys in terms of like the primary colors to be concerned about with a subtractive color wheel are yellow, magenta, and cyan. はい。で、この原本混色のカラーホイールに関しては3原色はイエロー、マジェンタ、サイアンの3色、黄色、赤、青の3色だというふうに申し上げました。Alright, so these are the colors, that we're going to combine to get other colors, right? この3つの色があったら、この混ぜ方の度合いによってですね、いろんな他の色ができるというお話でした。Okay, we have those secondary colors, such as red, blue, and green. はい。で、二次色として、赤、青、それから緑の3色があるよというお話もしました。RGB の3色ですね。これは、3原色の、イエロー、マゼンダ、シアンを2つの色を混ぜることによってできる3つの色です。Right. Again, there we go. Right. Okay, and then there's our, basically speaking, there's our red, blue, green, right? はい、これが、RGB ですね。赤、緑、青の3つを結んだ三角形です。Right, so these are the colors that we get when we combine the other primary colors I was talking about before, right? で、こういうの3つの色を組み合わせてもいろんな色ができていくわけです。And offhand, these are the colors that I think tend to have like that tend to connect with people on a psychological level immediately. When they think of, it's almost like from when people are in preschool or kindergarten. These are the colors that get introduced. Basic red, blue, and green. They don't teach kids, cyan, magenta, and yellow, obviously. はい、で色の3原色っていうとどうしてもこちらのですねRGB の方を思い出すと思います。もう幼稚園の時から色の3原色だよとかまずは基本の色をあげましょうなんて言って絵の具とかクレヨンとかもらうのもこの赤緑青かななんて思います。
Okay, so to make it simple, okay, basically speaking, if I was just like to draw a line, let's say down here like that. はい、ここで一本線を引いてみました。Okay, I'm gonna get rid of this other one here. So roughly speaking, everything that's on the left side of this color wheel we'll consider to be generally like warm colors. はい、でこのラインで2つに分けた左側はだいたいですね、暖色と呼ばれるカテゴリーに入ります。Right, and then everything on the right side, generally we tend to call these are cool colors. はい、でこの線の右側は寒色と呼ばれるカテゴリーに入ります。Okay, so when it comes to like things on the warm side, like warm colors, yes, you know, like we have our reds. 暖色のカテゴリーに入る色といえば赤だったり、red, orange, even yellow too. はい、赤みのオレンジだったり、黄色もこちらに入りますね。These things we tend to associate with, let's say, like heat or energy. 熱とかエネルギーとかそういったことを想起すると思います。Right, and then like things that are on the cool side, you know, like over here, like definitely like this around this range, you know, we would associate this with things like cool, right? Obviously, like, you know, down here, I mean, you would think like that'd be like the same color as like you would see, like I don't know. Something that was showing like ice or something like that, whether it was a caricature or something that was maybe some cool mint gum or something like that. It tends to use colors like that. はい。でこの寒色の方、例えばこの青のところはですね、クールっていう言葉を使いましたけど、冷たさみたいなことを表すわけなんですけれども、例えばクールミントガムみたいなもう寒いっていうねことを象徴したいような時には使う色がこの右側の色だと思います。Right. Cool or calm or calmness. はい。あとはなんか穏やかさみたいなのも感じられるかなと。Right. So you might want to think about these things, you know, like as you're laying down your color, like what is the effect you want to have on your audience? You know, do you want them to feel excited? You know, do you want them to feel that there's a lot of action going on? Do you want to shock them? Or do you want a more passive feeling? You want things to feel cool and things are not moving so much. はい、でこの色どっちを使うかっていうのは見た人がどういう印象を持ってほしいかっていうことによって使い分けます。例えばもうこうエキサイトしてるとかアクションがもう起こっているとか、あとはショックが与えたいとか、そういった感じだったら暖色系の方を使いますし、落ち着いて静かで動かないっていうような形だったらこの寒色のサイドから色を選びます。Now, I mean, for some people, this might seem like a little bit like common sense, but you'd be surprised like how many people who do have some understanding tend to get a little bit carried away with color and start like throwing it all over the place, you know, and it's almost like some people call it like a color fruit salad, or maybe somebody threw up some color and there's just color all over the place. こういう寒色暖色っていう区別っていうのはある意味割とよく知られてることかなと思うんですけれども、一旦絵を描き始めてそこに夢中になるとなんかフルーツサラダ病って言われてたりとか、あとはなんかちょっとフルーツのごめんなさい、カラーの洪水みたいな感じでですね、もうランダムに色を選んでもモリモリの色にしてしまうっていうことがありがちだと思います。So basically, you know, you don't. I mean, sometimes it is for a certain kind of effect where you do want to hit your audience, or like, you know, you do want to show chaos sometimes. Definitely there's times for that, you know, but I think, you know, everything being like colors being composed with a lot of chaos is going to make people feel tired after a while, in my opinion.
はい、でそういった色使いもですね、カオス的な感じを表すだったりとか、もうその絵をひときわ目立たせたいとか、いろんな目的があってその色使いをするっていうのはもちろんありだと思います。ただ一般論として、あるいはキー先生の意見としては、もうちょっと抑えた感じの味わえる絵っていうのが他にも作り方があるだろうというふうに思ってますということですね。Okay, and just one other thing I wanted to note, not in terms of color, but in terms of just light and dark. So obviously, I want to keep this black screen here definitely because this blackness, gives. Well, in a way, it's not that comfortable, is it? Because it feels kind of like strong and oppressive, right? There's a slight feeling of death to it, right? はい。で、今皆さんにご覧いただいている画面っていうのはもうただの黒です。黒一面です。で、今から明暗っていうことでお話をしていきたいんですけれども、この黒一面っていうのは見ててもあんまり楽しい感じはしないと思うんですね。なんかちょっと力強すぎる色だと思いますし、落ち込むだとか死とかいったものが連想される色だと思います。Right. So, but if I did something like this, oops, hello, and there we go. Right. So even though there's nothing here, suddenly we feel open. Now it feels lighter, right? There's a sense of freedom. Actually, when I went from that dark to that light, there was a feeling of something being lifted. はい。で、どうでしょう。何も書いてるわけではないんですけれども、画面が黒から白に変わっただけで、なんかちょっと一息つけたなとか、気分が軽くなったなとか、明るくなったなとか、ちょっといい感じが中から湧き出てくると思うんですけれども、どうでしょうか。So I know these are very simple things, but it's really good just to keep these things in mind. As you're sitting down to compose your pictures, these things do make a difference. I like to quote Richard Williams, the animation director. He said, all the advanced techniques are just sophisticated uses of the basics. はい。でもこれは本当になんていうことはないことだったと、今のその黒から白へっていうのは何もしてないっていうふうに思うかもしれませんけれども、絵を組み立てるときにはこの黒と白の違いっていうの、またはその簡単なことでこんだけ大きな影響があるっていうのはどこか頭の中に入れといてほしいと思います。で、アニメーションの監督でありましたリチャード・ウィリアムスの言葉にこういうのがあります。どんなに洗練されたテクニックでも、それはですね、ベーシックなことをどんな風に突き詰めたかっていうことでしかないっていう言葉があります。なのでこのベーシックな理論ほど大事にしてほしいなっていうふうに思っております。Okay, so I'm going to go ahead. I'm going to show a couple of examples of like how this applies to actual art. I'm going to use one of my own old illustrations, and then I'm going to use an illustration from one American artist. はい。で、今ここまでご説明してきた基本をですね、作品にどう使うかということの説明に入っていきたいと思います。キー先生の作品であったりとか、アメリカンコミックのアーティストの作品をご覧いただきます。Cat. Okay. Poor cat. I'm sorry I didn't give him a name. but he's gonna be our example here. はい。今日の例はこの猫ちゃんです。特に名前はないんですけれども、これで色について説明していきたいと思います。All right. So to illustrate, well, first of all, okay. So when we look at this illustration, you can't deny. I'm not saying it's a great illustration, but you do feel there's some sensation of coldness for some reason, and it's not necessarily just because like the cat is just there in the center and looking kind of tight and pensive, but there's some other things that are having an impact on us that's causing us to feel like, why does this feel cool or cold for some reason? And it's not just because of the information. I mean, meaning like the scarf and
and the position of the cat, but there's some other things that are at work that are causing us to perceive that. はい、でこの猫ちゃんのイラストを見たときに皆さんなんかこう寒そうだなっていうふうに思ったと思うんですね。それは猫ちゃんがこうキューって身を縮めて真ん中にいる、あるいはスカーフを巻いているっていうようなそういった情報的なところからもそういうことが受け取れると思うんですけれども、それ以外にも寒そうって感じることには理由があると思います。Okay, so I'll just put it out exactly like what it is. 何をしたかというと、so if you look here, we have a green here, and here there's kind of like a light blue over here. はい、で背景の色を見てほしいんですけれども、緑と薄いブルーが使ってあります。So that's creating, a sense of cold or coolness. Greens and blues we always, associate with cool. はい。で、この緑とか、青の色がですね、冷たいとか寒いっていうイメージの色だから、そういった感じが受け取れるんだと思います。Now, but here in the scarf, like we have some input on the other side. On the scarf, like we have like some kind of like orange. で、この襟巻きですね。これのオレンジ、あるいは赤に近いオレンジが使ってあります。Right. But that's creating a nice contrast here, and actually it tends to make it makes the red pop out even more because of the cool in the background, and so we feel like this muffler is like the only source of heat that's coming from anywhere. はい。で、これには2ついいことがあって、まず1つはそのグリーンブルーっていう寒色とオレンジレッドっていう暖色の対比によって、さらにですね、オレンジレッドの暖色が目に飛び込んでくるっていう効果が一つあります。それからもう一つがですね、この猫ちゃんのイラスト全体を見たときに、もうこの首の周りのスカーフのところだけは暖かいけど、他はとっても寒いのねっていう感じが伝わってくると思うんですね。Red here for his nose. あと赤は鼻の頭のところにも使ってますね。頭じゃないか、鼻全体ですね。はい。So I mean that's again that of course we do think of cats having kind of like reddish noses, but again I want to contrast this little small bit of red in this background of cool, which makes it stand out even more, and so that contrast creates this feeling of like the only heat that's being able to be generated is from his little nose, okay, and maybe around his neck. はい、でこの鼻のところは赤いんですけれども、やっぱりこの鼻が赤いっていうのが他の寒色系のところととってもいい対比をなしてるんじゃないかなというふうに思ってます。マフラーのところ、あとは鼻のところがちょっと暖かいぐらいで、あとはすごく寒いですっていう、そんな感じがね伝わってくるんじゃないかなと思います。Okay. And just one other thing in terms of, if you notice here, like around, it's very subtle, but around his little chin, I've made this. There's a little hint of blue in there, again to create a sense of coldness, because obviously it's not like the nose where there's a lot of blood and there's a lot of activity going here, so that's going to be warmer, so obviously like around his chin is going to be cooler. はい。で、この顎のところですね、ここよく見ないとちょっとわからないぐらいだと思うんですけれども、ここに青を使ってます。と、この感触もこの寒そうなね、この寒いっていうところをですね、特に鼻との対比も相まってよく表してるんじゃないかなって思います。鼻のところは血管が通ってちょっと暖かそうなんだけれども、もう口元のところは寒くてガタガタですっていうのが、このほんのりとつけた青によって伝わると思います。Okay, and even again, it's very very subtle, but even like around his cheeks here, I again just very very slight hints, very very slight hint of a little bit of blue or a little bit of green in here, 頬のところもそうですね。赤、青と、グリーンの色味を少しだけつけてます。Okay, so these are things that
I was thinking about like, as I was putting this together in terms of like, okay, like where do I want him to feel cool? Where do I want the warmth, where I want the audience to feel the warmth is coming from. はい、で今ご説明したようにこの色使いを決めてきた理由っていうのが、この絵を見た人にどういうふうに感じてほしいか、この絵を見た人にこの猫さんのこの首のところだけが暖かいんだな、あとはとっても寒いんだなっていうことを感じてもらいたいっていうその理由付けがあってこの色使いということになってます。Okay. So I didn't use a whole bunch of colors here. I only used a couple of colors here because I didn't want to attack the audience and I didn't want them to feel tired. And I wanted this to be a very simple composition. はい、でこの絵はそんなにたくさんの色をもりもりに盛り合わせで使ってはいません。割とすっきりとした色使いとしてはすっきりとまとまってるんじゃないかなっていうふうに思います。っていうのはこの絵を見た人にもう見て見て見てっていう感じのうるさい絵にしたいのではなくって、一つまとまったすっきりとした絵にしたいかったっていうことがあります。Okay. はい。So I'm gonna this is my little illustration, but I'm gonna show you illustration from another American artist. His name is Michael Golden. Is his name Michael Golden? はい、はい、ではこれはキー先生の作品だったんですけども、もう一つマイケル・ゴールデンさんっていうアメリカンコミックのアーティストの作品をご紹介します。Okay. So this is Michael Golden, and this is a special poster piece he did for Marvel. Maybe more than 35 years ago, actually a long time ago. はい、これはマイケル・ゴールデンさんというアメコミアーティストが描いたポスターなんですけれども、特別に描かれたポスターだそうで、およそ35年以上前に描かれたのではないかな。そのマーベルのコミックのヒーローたちが集結したようなポスターですね。So the title of this piece is it's called the Merry Marvel Marching Mayhem. はい、メリー・マーベル・マーチング・メイヘム、もうマーベル勢ぞろいのカオスみたいな一体どうなっちゃってるのみたいなごちゃ混ぜマーベルヒーローみたいな名前ですね。タイトルがついてます。はい。So yeah, when I saw this when I was 10 years old, okay, my first reaction was like, "Cool! Oh my God, look at that, man!" And and my eyes are just dazzled, and because it's like a circus. はい、もうこれをキー選手が初めて見た時には10歳だったそうなんですけれども、もう目を見開いて、うわ、なんだこれかっこいいな、もうまるでサーカスみたいじゃんっていう風にもう大好きになったそうです。But the truth is, you only could look at this but for so long, because when you look at it, where are you supposed to look? Yes, of course, the composition is working, it's done well. Your eyes will flow from left to right. There is because of the figures, because of the gestures of the characters. Yes, your eyes generally know where to go. But if you were to just take that away and just like leave the color there, right? It'll be chaos. It'll be like looking at a fruit salad. はい、でこの構図はよくできてるんじゃないかなっていうふうに思うんですね。っていうのは人物を見ようって思ったら左から右にスムーズに目が誘導されていって、ここにこれがいるこれがいるこっちの方に進んでいっているみたいな風なことは見て取れるんですけれども、この人物であるってことを除いて色だけを残したらこの一枚の絵がどうなるかっていうと、もう本当にカオスというかぐちゃぐちゃ、もうフルーツの盛り合わせみたいに見えるんじゃないかなっていうふうに思います。So again, the artist knew what he was doing. He did this for a specific effect. He did want it to kind of assault kids in a fun way. Like just throw kids in the middle of like a big chaotic parade of like Marvel characters, and that's what it feels like. But and as fun as that is, like you wouldn't want to stay there too long.
Right? はい。で、このアーティストのマイケル・ゴードンさんは、これはまあゴールデンさんはすごくそれは分かってやってることだと思うんですね。もう子供たちを楽しませたい。このパレードの一員になって、もうここにおいでよっていう風な絵を描いたんだと思います。ただ、じゃあその興奮の中にこう巻き込まれた鑑賞者はそこに長くいたいかっていうとは、もうちょっと疲れたわっていうような感覚になるんじゃないかなっていう風に思います。So I guess this comes down to like, what is the impact you want to have on your audience? You really have to think it out, but before you do it, just don't throw color in there, just because it because you like it, you have to think about, well, who's going to be looking at it, and how are they going to receive it? なので、これが狙いであれば、もちろんそれはこの色使い正解だし、あるいはそうではないんだったらば、自分が見る人に対してどんな印象を持ってほしいかっていうことを考えて色を選んだ方がいいんではないかな。落ち着いて見てほしいだったりとか、こういうことが伝えたいっていうのがあるんだったらば、それが伝わる色使いかどうかっていうのを考えた方がいいんではないかなと思います。Okay. I want to make one last point, but as I wrap this up, so I don't want to talk too long about this, because actually there's a lot more I do want to talk about color actually. But again, this is fun. This is a lot of fun. However, if you really look at it, there's a lot of it's a little bit hard to see like how these colors relate to each other. Now, I think he picked his colors carefully to try to get them to have one color next to another color so that they're not fighting too much, but still it is still a little bit chaotic. But in the next video, I want to show you guys like how we can use color in a harmonious kind of way. はい。で、もう本当にこのポスターは大好きだし、見てて楽しいし、もう飽きないな、何回見ても楽しいなっていうふうには思うんですけれども、その色っていう観点からだけを取り上げるとですね、この1個の色を使った色、その次の色、何の関係性があるのかなとか、この全体としてのまとまりがどうなっているのかなっていうようなことを考えると、ちょっとこのポスターはそういう意味だけに絞って言うと、あんまり、なんて言うんでしょう。その楽しみを与えるっていうことではそうなんだけれども、そっちの、ハーモニーとかっていう方から考えると、考えられてない色使いだと思っております。なので、次のビデオでは、ハーモニーっていうのをキーワードに色についてお話ししたいと思います。Offhand, just generally speaking, just looking at it, I don't know if you guys can catch it. He has a lot of like the brighter, I'm using black. He has a lot of the brighter colors in the center here, like a lot of the yellows, the yellows are here. But if you notice, like at the edges, he has like the darker blues over here at the edges. はい。で、色使いのことでもう一つ、わかることは、この真ん中辺にですね、黄色だったりとか薄い色があります。で、左右の端っこの方には青だったり暗い色っていうのを持ってきてますね。So that's another way of using, again, talking about light and dark again. Again, one last thing. I want to go back to my illustration again one more time. I'm sorry. で、これは今明暗っていうことについてお話ししてるんですけども、ちょっと先ほどの猫ちゃんかな、キー先生の作品に戻りますね。Again, in terms of like the light and dark, that's another thing I wanted to note. If you also you notice that here in the corners, it's very subtle, but it was deliberate. You notice like here. Make it a white. Here in the corners here that it's darker. はい。で、この明暗っていうことからこの絵を見たときにですね、左右の端っこの方がちょっと暗くなっているのがお分かりでしょうか。So I did that was deliberate because I wanted the cat to feel like things are coming in on him, like he's. Because he's cold, right? And he's maybe not feeling quite free right now, right? So like darkness conveys a sense of like less freedom.
はい、でこの左右の色が暗いっていうのはこれは意図的にやったことで、この猫ちゃんは自由に今からこう楽しく動き回りますっていうところではなくって、もう寒くて身動きが取れないっていうことを表してるんですね。で暗さっていうのはその自由の反対のイメージがあると思います。でこの猫がちょっとこう身動きが取れない、フリーズしてるっていうような形を表しています。Right. So you can imagine if I made these points here, if I made these brighter, it would feel like more open, like maybe he's just out in the open somewhere, right? So it'd be a completely different effect. はい、でこの周りの色がですね、もっと薄い色になってたら、明るい色になってたらどうだろうっていうふうに想像してみてほしいんですけれども、そうするとこの猫ちゃんもっと自由に動き回れるような感じ、なんか広いところの好き勝手できるようなスペースにいるような感じになると思います。それはちょっとこのね、作品の意図とは違うところにあるので、この周りのところは暗くしております。All right, so that's another thing again to keep in mind in terms of like the use of like light and dark when you're composing your pictures. You know, of course, it's the color, but also the lights and darks are very, very important. You know, do you want things to feel? You can use lights and darks to frame things. Sorry, you can use darks to frame things and to close things in. You know, or you can use lights like to open things up, right? And let things feel kind of open. はい、でこう色を使うっていう時にはその色の色赤とか青とかっていう色もありますけれども、明暗っていうのももう一つの考慮事項としてあります。で暗い色っていうのは何かこう対象を周りでこう囲ってあげる、あるいはこう狭いところに押し込めるみたいな効果がありますし、明るい色っていうのは広いスペース、自由みたいな感覚を与える効果があります。そんなこともね考えながら色を塗っていくといいかなと思っております。Okay, so with that, I'm gonna stop for today. I think it was a lot today, but there's more. I could talk about color in the next video again. So the next one, I'm going to talk about again how to use colors in a harmonious kind of way. はい。では色のトピックもう一回続きます。今度は色のハーモニーというキーワードで考えてみたいと思います。本日もご覧いただきありがとうございました。Okay, guys. See you guys next week. はい、また来週もキークリエイティブスタジオオンラインでお会いしましょう。さよなら。See you. Bye.